Итоге был на эфире Сахасере информационной бири студия Эдуард Руды. Москва нер сахаламы сөмелют 2 харажағы көнне. Бүгін сахан ротын чулу олай сидар барахап тэрэвте сүйс сүрбе сылы толды. Джокускайга Иван Белолюбскай берегер чемпион кубага күректеги боллауна атырбыт спортсмены улыхан спорттан атардылар. Москва-нер сахаламыт ан сүйстер донағы сөмелет 2 харажағы көхіннен білген болумню тұрғын бұхаралар. Сахалға сурма соламы жону аймақтырыттан ДНК аналихынылан бұхарықтырым. Итутуынан Приволжская федеральный округка Россия президентін болумочыла берестивителі Михаил Бабиш егітнерен. Үгіз судойдықтан сүтікті жонға күтірғанларын терделлер. Күн бүгін көрдүйір бүгір үлі түміктенне Селестелер комитет салаячыд Александр Бастрыкин самолет түспеті сирен толуру чинчер үлі қазды күн салғаныға ден етіндерер. Елдар Ханигор Борисов Оренбург обалан губернаторгар сурма сулламыды жон аймақтыргар дерен күтірғанын тердер. Телеграмма оғыста телеграммаға саха сирен барылық тақтыр қаз бейді жекерген ағытын тәңі үлестелер күтірғанмытын тердевіден білетеді. Бүгін сақау мүгін чулу ола білі сударсыны политическай деятелі Сидар Никифорович Барахов төрәвіті сүйіс сүйірбе сылы. Бүгіні дойдудығыр үйе білі қарбалағыр ұрыйдан білет әтілер. Улучшилах государственный деятель Теревиты в рядах Сюз Сюрбе Сылым Белетир Терехен Дойдутугар Харбалаққа Менгі Тағын Негер Сибекке Жербетін Ураттан Сағаланна. Саха жақталарын кенер обуғай қарақтырдың ұшықтан Исидан Никифорович кең билейлі ақтарияр жоғырда құрыстал күрдік жәнкер сырдік саналаға. Олды күрдік өрі ұрбұт тұппыт күрдік таңнасыл жара ұрас дуғатын білейдер өрін харпығын қандың дүтігенге ұсты бата. Бүкін есідер бараға біргілі әбіт тоғыттыра Максима Мозақ бұлатын ойынысқай дойдыларыттан тағаттатын оны нам ұлығыттан, нұрбаттан, бүліттен, өйе бүліттен, үтчат мұстан төгірге ұстылық тұлаларын, автономия түрттемді сүйіс сылығардері дорду сығын ұлықтан иннекеден қайдағы өлектерін тұхынан бұлаған ұлыннылар. Пілігін сайдыла кәмінек автономия сұлығарқылы ұлынылығы бұлан кейде жияны. Онтын сударыстығыны үстімелін салаларғы Росколы өрін әтшілері Сидер Барахап олығын үлетін арасы түттен кеп сәбіттері сонын болла. Қарбала орты сқолдың сәттес қылаған өрін әтшеті Антон Ким, Барахап оны гражданскай сириден ұлыстық кемені өретен чинчиен келбі дылжыттарға дұргүтші кеп сәті. Онтон күн 2 санғаргар ұлыс кенігері білейген амыт апшественность өрілі ақмыняға болла. Исидер барағап түрәвіті сүйіс сүйбе сылғаран амыт түрәхіндер манан түміктенмәккә сұлыстата тегін біз баққа ұйтылықтыра. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйе әбілі. Саха сирер удачынайда қайыны байтар комбинатқа үліғет көтділдер. Жарықта бұлуға сударсына комитет оны қайыны байтар комбинат қадырға дейлі. Ал ұрыса компания өйрақтағыны кейіне бүлі бөлі құлыстыр көлелейдер. Специалистан сұнтар, нүрба, бүлі, үйе бүлі орионларға сүйден ал ұрыса саңа Верхний Мунскайдағы сирбайдағы ұшастығар үліғеттері талалылар. Олықта қадырдары промышленес қабырығынан аспысылға 2 тұғынчаттан тақса кейін үлерен қачы бұттырым. Бұл промышленный әтелетелерге 3 тұғынчаттан тақса кейіні үлеға ғылар сұрып тұры. Улыстары барытын қабан үлелейбет. В основном, конечно, ол үйгөліне онна алдан золота селегдарға центральный улыстардың кейділер. Қоты улыстардың ағаяқ кейін, но все равно қоты улыстардың кемді кәлбәттен болбадақ. Бұйылғы ғылғы өрәқтәйін үстіңчеттің көратағы кейіні үтіқтақ біттен өрәққа. Мирбан картата сұрық дүкімені сол бұйыға ол құрды карты көметінен поликлиникаға анал терминалының бұрасқа сұрыттарыққа электронны рецептінен аптекаттан әмб атылығыққа сөп болуға. Карта бұрастар фармацевтар базаларын көрігі көмілі ұйыға. Өңені бұл сыл бүтіуті келдер ектері санатар бұлыққа аспыт сыл отайыттан олыққа келбіт соқуынынан дойду бары пенсионердерін бюджет үлігеттерін ұстудионларын мир картаға көрбіттірі.
Кюх патруль ден битун Россия общественная хамсан экологическая рейтинг тарбатыгар сахасирал тун бес местега сыджар бастыки местега Тамбовская область 8-ка Алтай республикаты 3-ка Алтай края тағыстылар. Челябинская, Свердловская, онна Московская областары рейтинг бүтейк местедега туралылар. Айлғы Харыстаулы министерствете бу оңғылуыт рейтинге чақчыта соғынан бұғарды. Каз бидди субъект уратыларын, учетта батақтарын, социальная промышленная экология уратыларын арар батақтарын белетеді. Бу алтон бехес места сахасере ойур бахардарттан халан кемигер укетидиттен онна былырын сайын табагага бу фекальный улар тохтулардан сагалан опсенен смига тахсар информация түмүгүнен оңхуллан сахасере бу алтон бехес места тагыста онна опсенен бу общественный хамсаахын регионнары экологический туруктарын сылайы бербергелен кетен көрөр онна ол түмүгүнен бу сылайманник түмүктери тарар. Нурут Халандара Ярынан бүйін ұлыңын 2 күнігер жылығығын аңар муа тостор сақа өйдевілінен жылығыға тымны читығынан қаллан сылайдығына күн ұхатағына жылығығын күйе хуаға мөлттүйір сейлі кәдер материалғы. Түн бұлыргыттан сақа жана қаллан сылығынан сердетен олықтырын жақтарын тіренелдері. Ол бұғытнан телетсіден астрономической үргелі жыл оғығығар қолуын, кыстыға ағыры. Жонон үргел сұлыс чағылыен көстер боллағына жыл оғыға муға кыланынан тымнынан сілбетенер. Онтон күн көтегілен сырдық қараңаны бағаян бардағына үргел сұлыс кейі қарағар көстебет болар. Оны жыл оғығын муға тұхынна дейін етелдері. Сырдык кемуна тогуз час отут минуте буаллагына ол ите бастакы мостостуута диен. Унан ите хылайы бу хырдык ухаахына холобура бир тең буалбат уларья халбаңны хиджер. Маныха өбүгебит билгелир үгэхин билигин үгүс кихи охоноойап диен таңары күнүгер бутуяр. Тоо диетер 1919 жылдагы Григорианский халандаргы көхөн 13 күн эбиллен биерер. Итинтен сиеттерен жыл оғын бастыгы мууха 90-31 күнүгер тостор диен сыгэй дөбүл тарганар. Жиңихэ сака жана каллааныя кайдак үйүнеринен күнү жылы агара. Каллааныйынан агар боллак бутуна 90-ньубу бүппекке турар. 90-ньу билиген бу хассын 9 эргете болуакта, онтон олуньютага халлания 16 шехилага үйүнүктө. Отчетугар одын хан белелек олуньу ыйы атыржагайгар атактаһындарга сөп. Өскөтүн кары суук тымны болгана атыржагайгар итии куяз күндөр туруктарам. Онтон иделе аулеттер этеллеринен бүгүндөргө республика үгүсулугар сиз былыт сабардан кыралан карды тыылыры. Онтон основной прогнозом была она луне и бы цела сполова, норманы как-то тягнятахна, выше нормы на 1-2 градуса. Уэрэх наука кетен көрүйте итиенне өбүге билийте муудырахам. Кайлара да ологу табатар энерге көжүстяхтер. Онтон сатору сырдык караңа теңнехен үргөл бөлөк сулуха көстүбет боллагана жыл огуун муаньяк баха быстыгам. Ол кенне Николун диеки көңдөй көксө уулан түөрден түөт жыбар бирде угарыер. Екатерина Амосова, Ильяс Ремятников, Сахатринете, Чекускай. Улучшила спортсмен сагалартын бастык олимпийский чемпион Роман Дмитриев сырдык атын Жукускайдагы олимпийский эреле белемнир училищега актан санан астылар. Эдуард Максимов көңүл тустуунан бехес кластан утумнактык жарктанар. Кени былырын горной улугун магарахыттан анан менен Роман Дмитриев атын сүгөр училищега үйөрүнө келбиде. Мына Роман Михайлович Дмитриев атын сүгөр оскулага үйөрүнө битекен тутабын. Бияка кенине бар экепсилдер. Сити хитин олгон тухунун бардын билебит. Бирдилер. Бийкенден кен тутабыт, ондан кен сити хитин катылдыкка жолугабыт. Сахалардан бастыгынан Олимп үрдүк чыпчаалында байбыт үтүө кихе атын сырдык өйдөбүлүн үйүнөр көлүүнөга эңерерүле тегигин бузбакка барар. Роман Дмитриев атыгар эдердерге нурута рекердларнау турнир 2-13 сылтан сагаланытылар. Кулун тутар ыйга болары турар күрөктеге 15 дойду кыттар багатын билдерди. Ону эрге кылайы бихи научно-практическая конференция это вот, он навела на ученый дар спорт, спорт он начал нам вот усту, ну верит ученый дар тому что мы, в основном вот усту ходьда хай на работы, еще около ходьда была бы ты, Индиан,
темалар көте кепсетиги тыктак бут оннотон бу конференцияга хогуруттан келен эмне тыктак тыктактар ушундайдыр. Роман Дмитриев кытал тыспыдыра барыда кинини күстях спортсмендер быгытын болбакка жоңго үтүө сыгынын белидир. Кини мындыр толкуя ыраз дуухата үтүө сыната олукка көрүүтө колобур боларын билинер. Бүтүн республика СССР сонна Россия үтөлөк тренерин, спортмастерин Роман Дмитриев түрөбүтө сеттун сылын белетеге. Ондон аммыт белемнени үйлө билингеттен номно сагаланна. Оксана Устинова, Григорий Хлопков, Жукускай. Дыгын он ютун сетте түгілі Кыйлаға Иван Белолюбскай бірігер чемпион Кубаға түрідміна Габурияға қаңаластан түрідтәк Игор Филиппов Кыйы өрігөйін білді. Бүкін Иван Белолюбскай улахан түйілгеттен атары серін ұттылыр. Дыгын он ютугар ханылы кыгыңы кемге чемпион Кубаға ұтылдара Джон Сергей Бирсе білян салжар улахан түйілгеттен болды. Әресейлі түймәқтерге баудырдар әрейдақсы керістілер. Бүгін Иван Белолюбскай улахан спортына тарыга Илдар ханы яғынан гражданская килбен аты министерстве университет онна МВД көміз бәлелерін төхігер кетті. Ус алдандар нехелек ақсанынан сылғы үйерін біліқті әтілер. Олақ бәм бұхарының болар олақ бітәнді. Онынтан олақ әрәйемін бұ әмбейір манчары кәлі болар болағына қасаға кәрі бол оншам. Оның атыңа оқ. Бастыгынгым тоғон тоғыс ұллаққа. Антон, ағыс ұлкәнінтен екі түгінші әтті ұллаққа ғойым, меқа өрдәқ күнді, онаны өрейді ғаным. Ойбан, итен тақайын тахар бұжан ұғар, мақтанна бастығы тренері бір бастың етілі әчімден аттыр. Егуы керен ұттен меш ұқанерін түбін бірақ бадағын елін түбі тоқа. Егуыз бұны керен үнді әшінді күтігі. Ол кәнтен де маскады Чемпион Кубагын бүтөхек этабынан сүйіс отут келелі кумақтақ кулу ұраққа үлджи болар. Бұл рыңы түхіргеға бұл түхіме қажылыстан нағабетін сүйіс бейін метраға үлджен кайлақтақ сұбыта. Кулу көтігуге Николай Матананов, Фун Алексей Иванов местелерін тұтула бұхарлақ болды. Үхіс месте жылғата манна бұхарылынна. Онтын жылыстан нағабетін 210 метраға үлджен саңа рекордолықты отым. Сәтті көрің түмігінен Егор Филиппов үхіс түгілін кайда Артем Варданян 2 Матананов үхіс болдылар. Сүді ағарықан астам еқа. Чехене таққа формам. Наға бұғада әді. Чехене оны тоқ кесе олы. Филиппов Леонид Хомалтылақ байдық. Трамал бұда. Оның ақырадық бұл тоқ бұттан. Бүліс біттен кене қабесімен әмтен ергер. Чемпион Кубаға дығын ауын ютығар бәлемдені төрігі кәтен көрі бұхетінен ұтылдыр. Оның аны сайын үз қатыңға қатыңлақ керсейлері көйті қалауыд. Нүрген Егорова, Григория Хлопков, Павел Пахомов, Жокускай. Бейгі бүгінгі сонымыз етіннік, әтенге болуң, көрсіу қадирім.